Governu planeia atu bandu importasaun karreta ne'ebé tinan manufatura liu ona tinan 3, hodi evita engarrafamentu iha kapitál Dili. Hafoin partisipa realiza semináriu internasionál kona-ba transformasaun dijitál iha Sentru Konvensaun Dili sesta ne'e, Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Manetelu hateten, kada tinan sidadaun sira sosa transporte ho kuantidade boot, nune'e kauza engarrafamentu iha kapitál Dili. Tanba ne'e governu iha ona planu bandu importa karreta tuan sira, liuliu karreta sira ne'ebé nia produsaun liu ona tinan 3, no autoriza de'it sira ne'ebé halo produsaun tinan 2 mai kraik mak bele importa mai Timor-Leste. Se ita hatete ami koordena ho Ministru be Komérsiu para labele importa karreta, ema joga kedas ami. Agora, tanba ne'e mak ita buka de'it meius oinsá maka, quer dizer, iha rai barak mós la bandu ema hola karreta. Agora, pode ser, evita de'it karreta sira tuan liu ne'e labele tama mai ona. Mas ita-nia lei ne'e dehan tinan 5. Será que ita bele haree tan katak tinan 2 de'it? Por exemplo, agora 2025, só karreta sira 2023 ne'e mak bele tama mai. Konstrui 2023. Ne'e hanesan ita limita, mas se ita hatete labele tama, ema joga kedas ita. Ne'ebé agora ita organiza koordena ho liñas ministeriais sira para atu haree to'ok oinsá maka bele. Governante ne'e mós afirma sei servisu hamutuk ho Ministériu Interiór atu hasai despaxu ida hodi bandu transporte ne'ebé para iha dalan protokolu liu minutu 5, hodi evita mosu engarrafamentu. Hanesan ha'u temi, ha'u foin temi de'it, mas tenke ho Ministériu Interiór. Ita bele hasai despaxu konjunta ida. Hatete katak karreta iha parte protokolu ne'e, labele para estrada ninin ne'e, ó tama ba sosa sasán, karreta para fali oras 10 iha ne'ebá. Ó para iha ne'ebá minutu 5 de'it, por exemplo. Ema loke loja, iha estrada boot ne'e, tenke espasu para karreta bá para, labele karreta be para fali estrada, estrada be ema atu la'o bá mai ne'e, bá sai fali karreta ne'e para fatin. Ida-ne'e mak pode ser ita bele regulariza. Mas kuandu ita regulariza ida-ne'e, loja barak mak sei sobu. Kuandu ita sobu loja barak, ema hakilar ita. Tuir dadus iha tinan 2024, husi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, ne'ebé tutela ba Ministériu Transporte no Komunikasaun, rejista transporte foun hamutuk 36.000 liu, kompostu husi karreta 11.000, motorizada 25.000 liu. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.